Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Yes. Nos tei of nos no tei. Ken tei i ken no tei. Shownan tur bonochi bonochi Radio Escucha Bos di Boneiro. Tei aki den Stadion Antonio Trinidad. Abo tei? Sharit bo tei? Nos tei, sende. Ok, nos tei, nos tei. Nos ta nos mes, nos ta aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta spera ku tur e fanátikonan sintá na kas tambe ta ei klabá tras di nan televishon. Esunnan ku tin televishon ta klabá tras di nan radio 94.7 pasobra sea bo skuch'é ta men koko bo mir'é, ora bo mir'é ta men koko bo skuch'é. Awenochi nos ta ei ku e partido entre Real Rincon i ekipo di Vitesse ku na e momentonan aki ta subiendo tereno pa asina nan bai wak kua di nan dos awe ta bira e prome ekipo pa drenta kaya pa drenta e gran final di otro siman djabièrnè dia 28. Nos ta bai kuminsá na duna bo e alineashon. Shonnan, si e bos ta, si, si bosan ta sinti ku e bos ta muchu duru, bai e volume un tiki na kas nan. So nan di no ta grita hopi, Charit. Nan di nos ta grita, pero te e volume nan ta muchu altu na kas. No, bosan bai e volume nan un tiki, ya e ora ei e ta zona, e grito ta zona duru, bo komprende? Sinti e sabor ke ta resto di e narashon ku ta zona te den bosnan kurason. Awe ekipo di Real Rincon ta sali den gol ku Richison Frans. Nan ta bai, nan tin Amir Winklar, Robert Frans, Yenrick Santiago i Angenor Beaumont den e parti defensivo. E parti di mediokampo nan tin Lacey Pauletta, Edsel Marta, André Piar i Hungador Fabio Hirik den e parti di bolante. Den nan liña di atake nan tin Frejan Mitchell i tambe e goleador di Real Rincon ku ta Arton Sicilia. Esei ta e diesunnan ku ta kuminsá pa Real Rincon awenochi. Riba di suplente nan tin Sifmar Santiago komo portero Suplente nan tin Gudley Celestijn, Jairo Clarenda, Romeo Thomas, Rutger Todey, Remien Yanga i Shudrickson Luisa. Esei ta e suplentenan pa ekipo di Real Rincon. Nan coach principal awe ta Jairo Oliana, asisti pa Gregorio Winklar. Y e team manager ta Farley Mercera y Martin Masakista. Nos tin Kevin Beaumont. Equipo di Vitesse. Equipo di Vitesse awe nochi ta sali. Ku Hendrik Letterboer den gol. Nan ta bai defende awe ku Nathan Emerenciana, Javier Wijman, Shuratly Marchena i Zafnat Emerenciana. Den parti di mediokampo nan tin Barry Sonnenschein, Wing Chun Juan, Giovanni Yanga, Charly Benito Todey i den e parti ofensivo nan ta bai ku Guillermo Montero i Joyan Palacio. Esei ta e oncena pa loke ta trata ekipo di Vitesse. Awe, tur kos ta kla. E ekipo di Real Rincon ta sali manda direkshon sùit i Vitesse ta sali manda direkshon nort aki den Stadion Antonio Trinidad. E refri ku ta bai dirigí e partido awe nochi ta direktamente for di Aruba. Esei ta Deleca ku ta e árbitro prinsipal awe, Richangel Deleca i Pitazo. Bala kuminsá lora aki den Stadion Antonio Trinidad. E suplentenan pa ekipo di Vitesse ta Siegfried Ventura, Stefan Bot, Jay, Jay Jordan Wildenboer, Shandavy Lak, Wesley Stasius y Danny Vousden. Un saludo pa nos amigo Siki Coucher. Ya un posinta riba e banki ta tin un tiro di parti di Vitesse por poco. El a mi kere ke bala bai gol, pero en bai gol, el a pasa na banda. Saque di gol pa ekipo di Real Rincon y nos ta kla pa duna bo e narashon ku ta sona te den bo kurason. Bala ta den e parti medio kampo di ekipo di Vitesse, tokando ku Yanga. Hinkando pia kinan Berry. Yanga ta purbando no bai laga Noni. Noni ta saka e bala na banda. Sake di banda pa ekipo di Vitesse. Ekipo di Vitesse, sake di banda. Nos ta hungando ya e prome minuut di wega. E prome minuut di wega e partido ta empatá na sero pa Boca drenta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. Cruce ta bini den area pero no tin hungador di Vitesse einan. Santiago ta saka e bala na banda no. Frejan ta saka e bala na banda, saka di banda pa Vitesse. Rechaso ta bini di Santiago e ta manda e bala ter den tribuna. Bala ta bounce bin kai bek den tereno, saka di banda na fabor dje ekipo di Vitesse. Esun ku gana awe ta den e gran final. Real Rincon ku un solo empate e ta den e gran final un bia mas. Rechaso di Papu Marta, e mes ta keda ku e bala, e ta dal e dilanti, e ta yega serka e hungador Arton. Na kareda Arton ta bai, na kareda Arton ta bai, drentando Weyman, Arton den area grande, cruz e ta bini na man di Letterboer. Shonan, si e bos ta poko fuerte, babo volume. Babo volume saludo pa Edsel Mercera. Bala cabeza aki nan. E ta kai cerca Marta. Marta perdiendo e bala Berry. Berry bala Lecho mas pa tras. E capitan cu ta Robo Frans abiendo na banda derechi. E hungador Santiago filtrando e bala kita pa Berry. Ta kai cerca Decho. Decho treciendo tranquilidad den circulo central entregando. Banda derechi pa Santiago. Avansando Santiago un poko mas. E ta sigui kana, filtrando e bala. E ta kita akinan pa Todey. E ta resulta bek na banda na fabor di ekipo di Vitesse. Nos tin dos minuut yegando tres minuut. E partido ta empata na sero. Pero nos ta bisa bo un saludo pa Natasha. Ayera nos a sera konosí ku mama di Fabio Irek. El a rekonosé mi na e bos. E di, Tabatin mucha hòmber ku ta nara? Mi di kuné, Sí. Ato el a bisa mi ku ta e ta mama di Fabio Irek. E bala krusa kita akinan par atakando ekipo di Real. Drentando Arton. Moviendo. Pitaso ta bini di Leka. Kita pasa? Tiro liber na fabor di Real Rincon. E tiro liber ta na fabor di Real Rincon. De territorio defende pa Vitesse. Interesante, esun ku gana ta den gran final. Real ku un empate ta den gran final. Vitesse sin ku gana pe bisa ta den gran final. Gracias bala. E bala filtrá pa Robo Frans. E cruce di Santiago ta bin den área. Rechazo ta bin di Yanga. Palacio ta bai laire, ta purba na cabeza. E bala ta bounce yega cerca Santiago. E ta bira bai riba e banda drechi. E ta bringa e bala cu Palacio. Palacio, e bala ta sali na banda na fabor di Vitesse. Atacando. Bala ta cerca Vitesse cu ta purbando pa bay den atake. Rechazo ta bini di parti di Santiago. Ta cay cerca Winchun. Ta perde bala aki na rechazo di parti di e hungador Weyman. Weyman. Sake di banda pa Real Rincon. Den prome parti nos ta ku kuater yegando sinku minuut. Otro sake di banda na fabor di Vitesse aki. Bala mesora bek den tereno. Nan ta buskando Palacio. E rechaso ta bin di Amir Winklar. E ta kai serka Leisi Pauletta entregando na Santiago mei mei pa Papu Marta buskando Irek. Irek ta kambie pa Noni. Noni ta dale den kurpa di Yanga pero Irek ta purba na yega prome. Irek teniendo e bala den tereno pa Noni, entregando na Decho. Decho piar e velterano ta bai cambia e bala bunita pa e hungador Santiago cu ta domina butando den territorio di Vitesse ta bai cruza dilanti buscando Arton. Rechazo ta bini di di Suratli Marchena. Awor e bala ta cay cerca Montero cu ta buscando Palacio pero e bala domina bon pa e hungador Robert Frans. Robert E ta entreg'el na e muchanan di Vitesse. E ta e awor Berry den plan di atake pa Vitesse. E ta kap, e ta warda. E tin ku laga e bala bai. E ta buskando un kompañero. E ta tira! Mansu, mansu den man dje portero. Mansu, mansu den man dje portero. Richison Frans ku ta saka e bala na banda pa Amir Winklar. Amir filtrando e meimei tereno pa Decho. Decho ta bai den e parti defensivo ku Robert Frans. Robert, e kapitan, ta kambi'é. E ta but'el riba e banda drechi. Einan ta haña Santiago ku ta dal e den kurpa di Montero. E ta bounce kai. Montero ta purba na ku e bala huntu ku Santiago. E bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. Seis minuut nos ta hungando. E partido ta empatá na sero. Saliendo riba e banda drechi, Arton ta purba na bai den atake, nan ta tumb'é! Amo na dal Arton tumba, heri tumba e arbitro tambe, ta kua e arbitro ku ta e banda nan? Nos wak e linesman ku ta e banda nan. A tumba Arton, heri tumba e arbitro tambe, e linesman. Ku ta Benjamin Enriquez. Tiro liber pa ekipo di Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. La tin kaartje hoor ei. La tin kaartje hoor ei. No, no ta tin kaartje. No tin nada di kaartje. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Santiago, mas patras pa Robert Frans. Robert buscando Winklar. Esaki ta Amir Winklar. Hobencito ta dale bala dilanti, kita akinan pa Nonne. Ta resulta back den circulo central. Ora cu Frans ta kop, domina pa Todey. E bala ta cay cerca Wing Chun. E ta biele na banda cu Suratli Marchena. Riba e banda drechi Suratli ta remente den laira. Ora cu tin un pia fuerte buta di Papu Marta. E ta bira y nos ta mira un tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Zero pa Vitesse. Zero pa Real Rincon. E oloshi ta gana tik tak tik tak tik tak yegando shete minuut i mei. Buscando ocho aki den prome tempo e fanaticonan ta yegando stadion ainda. Bon publico. Bala kita akinan pa Beaumont. E ta kai serka Zafnat. E ta domina ku su pia robes, entregando na Wing Chun. Wing Chun e ta hañando Todey. Todey ta bien na banda ku Suratli. Suratli ta purba na bai den atake pero e ta perdele ku Frazier. Frazier ta entregele akinan n'e hungador Lacy. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. Bala cobrar duro dilanti. Tabica llega te cerca el portero Letbur. Letbur. Dale bala den tereno di Real Rincon. Santiago ta rechasá. Sake di banda pa Vitesse. Sake di banda pa ekipo di Vitesse. Mesora anda buscando Palacio den parte ofensivo ta domina. Bala kita bon y na mesora pa e hungador Amir. Otro sake di banda na favor di Vitesse. Otro sake di banda na favor di ekipo di Vitesse. Un rechazo ta bini, bala ta reborta den defensa di Real Rincon ta bira tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Preparando pa cobrando tiro. Di skina, cobra den área grande. Bala ta bira saque di gol na favor di equipo di Real Rincón. Mesora nan ta saliendo den parti defensivo. Beaumont ta domina. E ta entreg'ele pa Decho. Decho ta bira kara bai riba e parti pabou e ta haña su kapitan ku ta Robert Frans ku ta buskando Sentiago. Sentiago ta avansá riba e banda drechi, Sandro kara wak e ta dale largu dilanti kita bon di kabes pa Neite e ta kai serka Berry ku ta dominá ku pechu e ta abriel na banda ku Giovanni Yanga. Yanga ta purba yanga drenta den tereno di Real Rincon e ta purba na bai e ta dale bèk pa Berry pero su pase ta kai un poko largu e ta yega te serka Decho ku ta buskando Lacy Poleta. Gira e drenta ke bala, e ta buskando Arton riba e banda robes, ta drentando den plan di atake. Arton ta drenta den area, e tin oportunidat, e ta kita unu, e ta sigui kana, e ta tira, e ta domina no Freidjen, Freidjen ta perde bala kinan, ora ku Irek no por a kontrola e bala ta lora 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 lora, Freidjen no ta logra tenele den tereno, ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Dies minuut, nos yegando 11 minuut. Bala ta sake di banda na favor di Real Rincon. Un empate Real Rincon ta den e gran final. Un solo un empate Real por bisa ta den e gran final. Amir Winklar. Mas dilanti, kita pa Zafnat. E ta resulta bek seca Amir ku ta domina den parti defensivo. E ta toka pa tras pa Buchi. Buchi, Richison Frans, e portero, ta laga e bala pa Robert. Robert mas dilanti pa Frejen. Frejen, e ta yega serka Arton. Arton ta ke entreg'ele na Lacy. Lacy pa Decho. Decho ta kana bai den sirkulo sentral, drentando teritorio di Vitesse, kan filtrando e bala pa e hungador Frejen, saliendo e portero Lattenboer ta drumi ku e bala. Si e bos ta zona fuerte, djis bai volume un tiki. E rechazo. Noni ta cabeza. E ta bons yega cerca Ire cu ta purba na cabeza Wing Chun. Drentando Lacey ta keda ke bala ta Lopez dilanti leta bur arbitro ta pita. De Leca ta pita tiro liber na favor dje ekipo di Real Rincon. E brass band ta cuminsa zona aki den Stadion Antonio Trinidad. Esaki ta e narashon ku ta zona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7. Nos t'ei òf nos no t'ei? Ah, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Nos t'ei, nos t'e radio ku nos no ta pretendé di ta number un, tampoko nos ta pretendé di ta number dos i tampoko nos ta pretendé di ta number tres pasobra aki nan Nos ta nos mes saludo pa Feliciano Piloto. E radio den deporte esun e radio di ayer, e radio di awe, e radio di mañan, 94.7. Saludo pa Siki Couchi ku ta sinta ku su man boy su kachete. E tiro, Leta Boer ta tene, pero na den di dos tempu si e ta tene. Di dos intento si Leta Boer ta tene bala. Nos tin 13 minuut, empata na zero. Bala saca largo den territorio di Real Rincon. Palacio no por domina. Bala ta Pons keda cerca Winklar cu ta entrega el mesora pa Robert Frans den parti defensivo cu ta remente mande den laira. Buscando Frejen. E bala ta Pons cay cerca Lacey. Nan ta pusha Lacey. Tiro liber. Tiro liber pa equipo di Real Rincon. Pero cu Winchun a pusha Lacey Pauleta. E cruce ta biniendo. Bon kita di parti de defensa di Vitesse. Berry den parti entregando na Todey. Back pa Berry hañando Palacio pero Palacio ta perde bala. Decho ta keda cune entregando na Lacey. Kita pa Winchun. E ta cay cerca Papu Marta. Papu ta dale dilanti. Arton ta purba na domina pero e ta perde ele cu Todey. Todey ta dale largo dilanti poniendo Montero na careda saliendo Rober coriendo Montero. Coriendo Montero coriendo Montero. E bala ta sali na banda. Na fabor dje ekipo di Real Rincon. Oloshi a sigui kana tik tak, tik tak yega 14 minuut. Riba nos oloshi empatá na zero. E bala dominá pa Arton. E ta dale largu dilanti. Bon dominá pa Nathan. E ta entreg'ele na Yanga. Yanga isando kara wak. E ta krus'ele den área. Kabesaso, rechaso di Robert. E tiro! E bala! E bala, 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 e bala! E bala ta den gol! Vitesse Palacio! I e gol aki, esaki ta multi, anto un multi posto Shiba. Palacio ta bira swing e bala mandele ku Buchi ni sikiera por a mirele. Vitesse ta bai ariba na minuut 15. Un pa nada riba ekipo di Real Rincon ante kos ta bai bira interesante. E ta bai bira interesante, sinta duro riba bo stul na kas. E bala ta sigui drei riba e yerba artifisial na nomber di James Pablo Kroon. Sake di banda na fabor dje ekipo di Vitesse ku ta dilanti 1-0 na e momentunan aki. I e banki di Vitesse a sinta rustig rustig. Awor e kos ta sinta. E rechaso di Robo Frans. Lacey Pauletta, e ta yega serka Hirek. Hirek, su sapatu kòrá, den ta purba na bai, e ta pega e bala ta resultá serka Frazier. Frazier ta krusa e bala buskando e portero ta sali pòmp. Dominá kinan. Yanga ta sali riba e banda drechi. E ta bai laga no, e ta bai laga Beaumont. E ta bai, pero Hirek ta kap. Hirek ta buta e bala pa Noni. Noni ta entreg'el na Decho. Decho mas patras pa Marta. Marta ta entreg'é na Hirek. Hirek ta bai kambi'é. Hirek ta bai kampi'el pa Santiago riba e banda drechi. Santiago ta dominá. Santiago ta entreg'é na Frazier. Un dos bèk pa Santiago. Santiago ta kap. Nan ta but'el abou. Arbitro ta pita. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta bai buska e gol di empate rapidamente. E narashon ku ta sona te den bo kurason ta atraves di Bos di Boneiru 94.7. Tras e bala. Frejan Mitchell. El chikitin. El a yega e bisa nos ku su nivel ta muchu altu pa Boneiru. E ta kla tras e bala, e ta bai krusa. E krusa ta bini área grandi. E ta bons. E ta yega serka Hire ku ta swing. Tira un bala ku ta den laira. Ta bons. Arton ta buskando e bala. Berry ta kòp rechaso di Winchun. Bala ku ta bons yega serka Palacio. Palacio ta Marta ta dale den kurpa di Palacio. E ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta buskando e gol di empate. Bala ta den parti defensivo. Ora ku Nathan ta saka e bala na banda no a dominá pa su Ratley Marchena ta rement'é dilanti. Ora ku e hungador saliendo Jan un bia mas e ta pèrdè bala ku Noni den sirkulo sentral pero Noni su pase ta kai serka Berry di Vitesse ku ta entreg'é na Todey. Todey ta kap bira e ta haña Berry bèk. Berry Hincando pia ki nan ta decho e gu Lacy Pauletta atacando Real cu Arton. Arton ta tira e bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Arton Real Rincon ta empata na di minuut 18. E partido ta empatante, e gol aki tambe ta di multi, multi, multi posto Shiba. Nos a bisa bo ku e kos ta bai bira interesante. Nos a mira un karchi el ka kai ei. Sa pa ken e karchi el ta? Nos a bisa bo djis aki rato, Vitesse ta den plan di atake. Montero, e bala rechasá pa Santiago. E ta bin kai serka Nuni, Todey. Nuni ta laga e bala, e bala ta resultá serka Leisi Paulette ta kambiando buskando Noni Beaumont. Noni tokando patras pa Winklar. Winklar ta hañando Decho. Decho De hecho, ta sigui traha ku e bala ora ku Zafnat ta entregando e bala na Yanga. Yanga ta riba e banda drechi, e ta purba moda di lora sali for di Lacy. Nan ta trap'é. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse ora ku nos a yega diesnuebe minuut. Nos ta na di diesnuebe minuut. No, no ta tin karchi ne awor. No se kere ku ta karchi kai awor. Un tiro di Zafnat. Completamente abri ta sali na linea final. Saque di gol pa Real Rincon. Empatá na uno e wega. Empatá na uno. Saliendo riba banda drecha equipo di Real Rincon bien treciendo bala den medio campo. E ta seca Papu Marta. Papu purbando cu Noni. Noni hallando Ire. Ire cortico ki tapa Yanga. Yanga ta kap kita un, e ta kita di dos. Entregele na Barry. Barry birando cara wak, e ta perde bala pero ta ta un free kick na su favor. Tiro liber na favor di Vitesse. Un empate ta favorece equipo di Real Rincon. Zafnat tocando cu Nathan. Nathan ta lope dilanti. Bala cu ta resulta cerca Barry. Ta bute bala bou. E ta cana drenta territorio di Real Rincon buscando un compañero. Den su banda e tin Todé pero e ta filtra e bala dilanti cu ta yega cerca Robert Frans di Real Rincon. Cambiando pa Frejen. Frejen entregando na Decho. Decho isando cara wak mustrando su experiencia ta cambi'e poniendo Lacey Pauletta na careda riba e banda drechi. Lacey ta cana drenta e tin cu cruza. Lacey ta bay cruza den area drentando Decho cu tiro! No! No! No paso nada! Saque di gol pa equipo di Vitesse. E bala ta resulta den teritorio di Real Rincon. E ta bai bek den tereno di Vitesse. Ora ku e hungador Suratli ta pelia e bala hunto ku Freja, ta tene Freja, un tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. Den fondo bo ta tende e DT di ekipo di Vitesse. Cruce ta bini. Ta resulta ser Kayanga riba e banda drechi pa Vitesse. E ta dale dilanti. E ta resulta saque di banda na favor di Real Rincon. Fabio Ire ta Lope, bon pa Noni. Noni, mei mei, buscando Raka Nathan Capilla kita bala. Bala resulta cerca Arton, perdiendo bala cu Barry. Barry ta entregele na Nuni, Todey. Nuni, hisando cara, buscando compañero. Ta dal Papu Marta ke bala cu ta bay back. Den parti ofensivo, Lacey Poletta kita bon pa Nathan. Lacey ta core, Barry ta yega prome. Barry ta kita riba e banda drechi, bon pa Yanga. Yanga back pa Barry. Barry ta tarda un poco. Barry sando ba cara buscando compañe, cortico pa Zafnat, Zafnat pa Wing Chun, Wing Chun ta buscando un compañe, cortico bon pa Palacio, Palacio ta bira cara, Palacio ta kap, e ta bay riba su pie robes, Palacio sando cara wak, cambiando e bala bon pa Suratli Marchena riba e banda robes. Suratli ta bay cruza, e cruza ta den area pero no tin niun ado di ekipo di Vitesse, e bala ta sali na banda dor cu Noni Beaumont ta rechasa esaki na banda, sake di banda pa Vitesse. 22 minuut, llegando 23. Empatá na uno. Barry. Barry ta cruza den área. No, ta tira. E bola! E bola! E bola, e bola, e bola, e bola ta den gol! Vitesse! Nos tin cu bisa bo cu esaki ta parce nos un autogol. E ta parse nos un autogol ora ku Barry a bai tira riba gol. E bala dal den kurpa di e defensa i desvia kita Buchi for di skel. I e gol aki tambe ta bira multi, multi, multi posto Shiba. Na di 23 minuut, Vitesse, Vitesse ta bai ariba 2-1. E bala aki ta pasa nos autogol, nos ta bai check pa bo. Segun nos ta autogol e bala aki ta. Si no ta bira un gol di Barry Sonnenschein. Noni de parti defensivo tocando cu Winklar. Winklar ta bira e bala den banda. E ta haña un jugador cu ta Frans meimei den medio campo pa derecho cu ta perde e bala. Rechazo ta bin di Montero. Buscando e jugador Todey pa tene e bala den tereno. E ta buta e bala abou riba e banda robes. E ta keda ku e bala den su poder. E tin ku laga e bala bai. E no ke laga e bai. E ta laga el pa su rati ku ta krusa. E krusa ta bin pa Palacio ki ta pun di kabes pa Amir Winklar. Barry Sonnenschein ta bringando ku e bala. E ta lopen dilanti. E ta bin kai bek serka Palacio. Tin un pushamentu. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di Real Rincon. 24 minuut. Un tiro liber na favor di Real Rincon ku ta tras 2-1. Santiago, riba e banda robes. E ta bini den sirkulo. Todey ta gana e bala. E gol a wordo nota pa Barry. Entregando e bala buscando Noni. Domina Todey. Buscando Yanga riba e banda drecha atacando Vitesse un bia mas cu Yanga. Yanga ta cruza. E ta yega cerca Palacio. Kidou cu Palacio. E ta bute pa Montero. Montero ta domina den area grandi. E ta keda cu e bala. E ta lora. E ta bira. E tiro ta bini. Tiro di skina. Si e bos ta poco duro. Ta bos di bos di Boneiru. Djis pa bo volume un tiki. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Na di 25 minuut, 2-1 Vitesse dilanti. Preparando e cruce, cruce ta bini area, cabezazo, ta bai cai cerca Frejen. Frejen ta pusha un tiki mas dilanti buscando Arton. Corriendo ki na Weyman ta rechasa e bala den tribuna. Saque di banda pa ekipo di Real Rincon. Un saludo pa Roger Gijsberta. El comandante Roger Gijsberta. Bala ta bounce lora yega cerca Letterboer. Den su area grande tin e bala den su gobi. Y nos a comprende cu Letterboer ta bay largo cu e bala, cu e meta bay pere te den tereno di ekipo di Real Rincon. Bala ku ta bounce yega serka Santiago ku ta kòp. Rechaso ta bin di Frans. Berry ta domina bon pa Todey. Todey ta entreg'el e bèk na Berry. Berry ta hañando Yanga. Yanga ta drecha. Yanga ta tira den kurpa di Noni. Bala ku ta kai serka Arton. Arton pa Lazy Paleta no tin nada. Berry ta bisa sigui. Berry ta bisa sigui. Berry ta sigui. E ta sigui pa Yanga. Yanga. E ta trese trankilidat riba e banda drechi, mas patras pa Zafnat. Zafnat ta bai krusa ku su pia robes. No, e ta buska Berry ku ta lòp e bala dilanti bon pa Yanga, pero e bala ta ta kabesá buskando Palacio. Trenendo e bala abou bon pa Berry. Berry hungando tremendo partido. Berry kambiando e bala pa Montero. Montero ta dominá. E ta Ora ku Santiago ta rechasá Freidjen ke bala riba e banda drechi, pase largu pa pa Arton, drentando Weimani na e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta bai buska di dos gol awe nochi pa empatá e partido. 2-1 pa Vitesse. E oloshi a sigui kana. E ta kana tik tak, tik tak, tik tak. E ta yegando serka di 28 minüt. Freidjen E bala ta serka Weyman. E ta rechas'é sak'é fafó e stadion. Sake di banda pa Real Rincon. Bek den tereno. Lacey Pauliata pa Freidjen. Freidjen ta krusa, e ta rebortea den kurpa di su Ratley Marchena. Ta bira otro sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. I nos a kuminsá sinti, nos a kuminsá sinti e bendishon di awa. Shona, mañana tin e gran final di Copa FFB tambe. Entre Arriba Peru e ekipo di Uruguay. Esei ta e gran final mañan di Copa FFB. Weekend aki ta weekend di bon wega i bala. E bala den area grandi, Lette Boer ta sali. Lette Boer tin e bala su gobi. E ta bai pere den tereno buscando Palacio. Palacio riba e banda drechi ta domina. E tin Amir. E ta keda bai ke bala bon pa Berry. Berry sando cara wak. E ta buscando compañe taña Palacio. E capitan ta toca patras pa Zafnat. Back pa Palacio, back pa Zafnat. Emerenciana. Emerenciana ta bira cara. E ta haña Palacio. Palacio ta autor dje prome gol pa Vitesse. E ta kita bai laga Noni. Noni ta cruza e bala pero e bala ta cay cerca Freidjen. Atacando ekipo di Real Rincon cu Noni cu ta tumbe. Karchi ta bin cu bai cay awor aki. Karchi tin cu bai hunga. Karchi tin cu cay. E karchi ta cay pa Weyman of pa Nathan? Nathan Emerenciana ta haña karchi pa ekipo di Vitesse. Ora ku nos tin yegando 30 minuut un tiro liber ku tras e bala nos ta mira e hungador Ta parse nos. E hungador Robert Frans ta tras e bala. Tambe nos ta mira Irek. Irek tin su pia robes y Robert Frans tin su pia drechi. Nos wak cual nan dos ta bay tira. Barrera di uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete homber den barrera. E bala resulta den barrera. E ta cay cerca Santiago. E ta entreg'el na Frans. E ta resulta cerca Lacey. Lacey ta kap bon pa Freidjen. Freidjen den area grandi bala kita pa Nathan. E ta bira e cas. E cas ta bon traha di parti di e defensa di Vitesse. Ora bo ta dirigí, dirigí ku rèspèt. E bala resultando den teritorio di Real Rincon buscando Palacio ta cay cerca Wen Clark cu ta Lope dilanti. Zafnat ta wardendo bin. E Zafman ta cop. Leisi ta inkapia keda ke bala. Felio ta kòp. Rechaso di Weyman. Resultando e bala serka Yanga. Yanga ta purba na bai laga Noni. Noni ta rement'é mand'é dilanti den tereno di Vitesse buskando Leisi. Leisi, e bala ta keda den tereno. Leisi ta tene e bala den tereno. Weyman ta yega tira un man riba Leisi ta bira tiro liber. Korektamente ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di, no esei ta Weyman, esei ta Zafnat ku ta kometé un infrakshon kontra Leisi. Tiro liber pa Real Rincon ku ta buskando e gol di empate ora ku nos ta yegando 32 minuut di e prome tempu. Lacey ta tras e bala. E ta kla pa krusa. E ta krus'el den area. Boer ta bai laira. E ta rechasá e bala ku ta bai resultá serka Frazier. Frazier ta tok'el patras pa Marta ku ta bai krusa den area. Kabesaso di Hirik. Rechaso di Weyman. E ta kai bek serka Marta. Ai, ai, ai. Nos ta mirando e parti defensivo di Vitesse. E parti defensivo di Vitesse ta un tiki nervioso. Saque di gol na favor di equipo di Vitesse ku ta gana 2-1. Letterboer te den tereno di Real Rincon. Santiago ta kop. Bala ku ta kai cerca Weyman. Weyman. Weyman nervioso. E ta saque bala na banda. Saque di banda pa Real Rincon. Rechazo di Neite. Otro saque di banda pa Real Rincon. Real ta buscando nan di dos gol pa empata e partido. Ora cu nos a yega edad di e homber, 33 minuut riba nos oloshi. E cos ta interesante. Dos pa Vitesse, uno pa Real. Real mester di un empate pa e clasifica. Vitesse mester di un victoria pa e clasifica. I den e momentunan ku nan tin e den nan man, e bala ta resultá serka Suratri Marchena ta rement'é dilanti, drentando kinan Robo Frans, butando e bala abou, su pala kambiá, kitá pa Zafnat, dominá pa Yanga, Yanga ta pèrdè e bala ku decho, Zafnat ta dominá, rechaso ta bini di e hungador Wing Chun, dominá pa Todey, E bala ta resulta serka Zafnat. Zafnat ta tarda un poko. Zafnat tin ku laga e bala bai pa Palacio. Palacio tokando patras pa Berry. Berry ta poniendo e hungador Yanga na kareda. E bala kita pa Noni ta bira sake di banda na fabor na fabor dje ekipo di Vitesse. Un saludo pa Edson Frans te den exterior aya. Ta. Edson pa radio no banda aki. Palacio ta domina den area grandi. E ta kap kita uno tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Max Max a reclama algo na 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 radio over di e kleedkamernan ku Real Rincon semper ta den parti kleedkamer parti noord. Ya awe Real ta den e kleedkamer parti zuid rumannan. Anto Max a bin controla e koe te ki bou na we. Buchi tin e bala den su gobi. Buchi ta pere bala den tereno di Vitesse. Nathan ta kabesa. Frazier ta domina. E ta entreg'el na Arton. Arton ta buta e bala abou e ta drecha. E ta tira den man di Letterboer. Letterboer Ta pere bala den tereno di Vitesse buscando Palacio cu ta buta e bala abou. Bringando e bala cu Frans. Palacio ke tu bai ke bala. E ta sconde e bala bon. E ta entregue na Yanga poniendo Palacio na careda saque di banda pa Real Rincon. De hecho ta domina, e ta kita bai laga dos. E ta isando cara buscando compañé. E bala kita pa Montero. Montero! Montero ta drecha. Montero ta cana. E Santiago ta yega prome. Buchi ta drumi. Buchi tin e bala den su gobi. Arton ku Scaletti. E bala kita pa Berry. Berry ta entreg'é na e hungador Yanga. Yanga bek pa Berry den sirkulo sentral buskando kompañé. Ta biel riba e banda robes pa Suratri Marchena ku ta filtr'é dilanti pa Montero. Montero. Montero ku e bala den su poder. E ta entreg'é na Suratli. Suratli ta duna e hungadornan di Real Rincon. E ta bolbe haña e bala pero e ta bolbe resultá serka e hungadornan di Real Rincon ku un pase dilanti ku ta yega serka Zafnat brinkando e bala ku Freijern. Freijern pero Zafnat ta gana e bala. E ta hañando e hungador Palacio. Palacio pero e bala kita pa Noni. Noni ta entreg'é na Winklar. Winklar ta haña Decho. Decho den medio campo, mas dilanti e ta buscando Lacey Pauletta. Lacey ta perde bala cu e hungador Montero pero e ta bolbe gané. Kita akinan pa Berry. Berry ta kita bay riba e banda robes. P'e ekipo di Vitesse tin cu entrega e bala bunita na liña pa Montero cu ta purba na baila ca Santiago pero e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Ora cu nos a yega 37 minuut cu Vitesse dilanti 2-1. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Deleca papiando ku e hungadornan ora ku tin un tiro liber na fabor di Real Rincon. E hungador Santiago, Jemrick Santiago ta tras e bala. E ta dal e bala duro den marea grandi. Leta Boer ta sali. Fácil e tin e bala den su gobi. Sigui coach bo sinta ketu. E portero ta tarda un poco ke bala por poco Arton ta gana e bala. Frejen tocando cu Arton. Arton, Arton hisando cara wak filtrando e bala pa Decho. Decho ta bira cara, e ta buscando un compañe, pero e ta perde e bala ora cu tin un rechazo. E defensa, e defensa di Vitesse. Ora tin un jugador di Vitesse na suela. Nan ta pidi atencion pa Zafnat. Ora cu tin un saque di banda cu ta favorece equipo di Real Rincon cu ta perdi 2-1. E oloshi a sigui cana tic tac tic tac. E ta yegando 39 minuut. Aki den prome tempo. Ata ora bo bira wak den nos banda nan aki. Nos tin nos brasa. Nos wak, nos ta, awe nos ta parti brasa. Kuminsá un bala, to por ta, ora bo un bala, bo ta gana, bo gana brasa, bo ta wak ku ta smak. Ai, ai, ai. E nan ke sa ku brasa ta smak bon. Kon por laga ta smak bon? E tin alkohol den dje. E ta un brasa pa uni tur. Dal bo brasa pa bo uni tur. E wega ta bai sigui. Un saque te de área grandi. E bala ta bounce. Rechazo ta bin di Nathan. Bala ku ta bounce. E ta sigui bounce y e sali na banda na favor di Real Rincon. Mesora den tereno Santiago ta dominá. E ta entreg'é patras pa Winklar. Mas patras e ta haña Frans. Esaki ta Robert Frans. Kambiand'é bañando Decho. Decho ta avansá. E ta filtra e bala riba e banda robes. Kita akinan pa Yanga. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta pèrdí 2-1. Arbitro ta pita. Nos mira aki, de leka papiando ku e hungador, e ta bisa e tin ku warda e ora ku nan duna ok pa e subi tereno, e tin ku subi tereno. De leka ta pordoná Zafnando un kachi aki. E bala kabesa. Lazy Paleta pa Arton. Nan ta kita e bala. Frejen ta perde e bala ku e hungador Nathan. Nathan pa Yanga. Yanga su pase muchu muchu habri e ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Frans tocando patras den e parti defensivo cu Winklar. Winklar risando cara wak. E ta dale dilanti. E bala ta resulta cerca Montero. Montero riba e banda robes e ta purba na bai laga e hungador Winklar, Santiago. Bala cu ta sali na banda na fabor di Santiago. Mesora e ta butele bek den tereno kita bon di cabes pa Winchun. Otro sake di banda pa Real Rincon ora cu Losho yega cuarenta cerca di 42 minuut. Wijman tambe ta saka e bala na banda un bia mas na fabor di ekipo di Real Rincon. Saka di banda pa Real Rincon. Perdi 2 pa 1. Real Rincon perdi 2 pa 1. Nan mester di un empate pa nan clasifica pa final. Vitesse mester victoria. Bala domina aki nan pa Freja. Ta purba sali for di hungador. E ta entregele. Rechazo ta bini. Cruce di Noni. No tin tiro. E bala! E bala, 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 bala ta den gol! Arton un bia mas ta score gol pa empata e partido pa Real Rincon y e gol aki tambe ta Multipos Toshiba! Y e gol a cay na di 43 minuut. 43 minuut. E defensa para mira kere ku bandera ta bailaira, pero e bandera un bailaira. Esei a pone ku Arton a keda su so ke portero i ta fásil pa e skore gol empatá e partido. E wega ta interesante. Awor ta Real ta den e gran final ke empate aki. Bala ta serka Suratli Marchena. E tenta kena Todei. Todei pa Barry. Barry ta rechasá. Buscando Montero. Montero ta bira bai riba e banda robes. Nan ta tumbe pero no arbitro no ta pita. Santiago ta keda ke bala. Subiendo riba e banda derechi pa su ekipo. Filtrando e bala dilanti ku ta yega serka Nathan. Nathan ta hañando Wing Chun. Wing Chun birando kara. Partiku. E ta entreg'el na Todei. Todei ta isando un compañía ta haña Barry. Barry ta bolbe bai riba e banda robes. Ta hañando e hungador Wing Chun. Wing Chun tardando un poko e ta krus'é. E bala krusando kinan kita pa Noni. E ta den laira. Ora ku hinkando kinan Wing Chun ta keda ku e bala. Wing Chun pa Montero ku por dominá. Saliendo Fabio Hire un tiru den man di Buchi. E tiru ta di Todei. E bala dal den man di Weyman, e ta bira tiro liber pa Real Rincon ku ta bai buska di tres gol. Real Rincon ta bai buska nan di tres gol. I awe Rey Finis a bisa bo ekipo di Vitesse ta hinka gol pero nan ta risibi tambe. Ante esei ta den nan desventaha den momentunan aki. Saliendo Vitesse, nan ta tumba su Ratli Marchena, tiro liber pa Vitesse. Rey Fini a bisa. Ekipo di Vitesse ta hinka gol, pero nan ta risibi gol tambe. Hungador di Real Rincon ta parse nos Winklar. Hañando ta sinta ku un tiki doloi. E ta ok. E ta ok, ta bek riba pia. Ora ku tin tiro liber na fabor di Vitesse, empatá na dos. E minütnan yega 45. Bala buskando Montero, no ta dominá, nan ta duna 2 minüt adishonal. 2 minüt adishonal. Empatá na dos. 2 minüt adishonal den e promé tempu. Pa nos bai sosiego. Atakando Real Rincon. Arton Cecilia. Arton ta buta e bala abou. Arton ta kap. Arton ta krusa. E bala ta resultá serka Freyjun. Freyjun ta saka wak. E ta kaba riba su pia drechi. Nan ta kita e bala fo'i dje, pero e ta resultá serka Hire. Hire pa Arton. Arton ta bira. Arton ke bala. E bala kitá. Ta bira tiro di skina. Tiro di skina pa Real Rincon. Si e bos ta fuerte, shonan, ta bos di bos di Boneiro. Gewoon bo ta bai volume un tiki. Tiro di skina pa Real Rincon buskando nan di tres gol den e prome tempu. Prome ku nos bai sosiegu. Preparando e kruse ta bini den area grandi. Hirek ta bai laira. Na banda e ta kop. Den sírkulo sentral, Perry ta kòp. Winklaar ta laga e bala sigui lora. E ta entreg'é na Frans. Frans ta rechasá. Dominá pa Decho. Decho ta buta e bala abou. E ta entreg'é na Marta. Marta ta yano Noni riba e banda robes. Noni, parti iskierdo, e ta purba tene e bala. Bringando ku Yanga, e ta keda ku e bala. Noni ta kabi riba su pia robes, e ta dal e dilanti. Koriendo kinan ta Arton. E ta dominá. Arton, Arton. E tresiendo trankilidat, e ta bai krusa un kruse, bon kruse pa Ire, e ta buta e bala abou pa Leisi Poleta. Leisi ta lag'el pa Frede ku ta tira den kurpa di e defensa. E ta kai serka Fabio Ire ku ta purba na tira. Tin un blòk. Ora ku e peliger ta ei, no, Vitesse ta gana e bala bon ku Winchun. Winchun ta kap warda, e ta entreg'el na Suratri ku ta rechasá dilanti pa Montero, pero drentando bon robo Frans ta pasa kita. E ta buscando e mas na banda robes, bala kita akinan pa decho, Berry ta gana e bala, Berry ta bai laga Arton, Berry ta entrega e bala na Yanga, Yanga ta hisa kara wak bek pa Berry, Berry buscando otro compañe ku ta Todey den circulo central, Cortico, Todey meimei tres hungador ta purba na bai, Ora ke ta tene Lacy Poleta tiro liber. Tiro liber pa Real Rincon empatá na dos. I nos ta kere esaki ta e último hugada di aki den promé tempu ya ku nos a yega ya 47 yegando 48 ya nos a pasa e dos minuut adishonalnan kaba. Pitazo ta bini i mesora Nos ta bai sosiega un rato ke partido empatá na dos i nos ta bai dal un tiki awa freskia garganta pa asina aki rato bo haña e di dos 45 minuut. Studio take over. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Un cheat code di Vite di Vitesse yama Palacios. No, ora. Atacando! Sempal ta domina! Sempal perdiendo e bala, kita akinan pa Libania, hungando tremendo partido, Libania ta cruza den area, portero tira e bala! E bala, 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 e bala! E bala ta den gol! Multi, multi, multipost Toshiba! Ando Giovanni Makai, Makai Roosje, e ta cambiele, e ta cambiele, ta ken ta yeba lina na Libania. Libania ta bute bala abou. E ta sali bon fe jongodó. E ta lag'é pa Anita. Anita tin kele meimei. Bon pa Wesa drentando Anita. Tiro! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Flamingo! Multipost Toshiba! Flamingo ta hinka di dos gol awe nochi riba tremendo atake. Ku bot, Saint Paul ku bot, Saint Paul ku bot, e portero e bala, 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 e bala ta den gol! Flamingo! Repetishon tambe plus ripetishon di resultado. Ta prome bia ku nan ta topa den un final. Atacando tiro e bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Feliciano Flamingo! Barrera di dos homber. Lacey Boleta ta bay cruza. E ta cruza den area. Cabezazo! Bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Remian Yanga! Ta yega cerca Wewe. Wewe ta kop. Frazier ta lope. Frazier ta bute bala den area grande tentando Hire, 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 Hire! Trinidad ta yega e bala bay gol! E bala, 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 bala ta den gol! 31 minuut di e prome tempo. Vespo tin ku kuminsá na kòrta ventaha awor aki, Rai. Eksakto. Cooks den área grandi, nan ta tumb'é. Árbitro ta pita penalti. Saludo pa Patrick Mariano. Bo sa mester Tiro e bala! E bala, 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 e bala ta den gol! E ta entreg'ele pa Chando. Chando ta cambi'ele bon. Domina pa Papa Isenia. Nan ta tumba Isenia. Penalti! Papa Isenia un bia mas. Jinga laga jinga. Jinga laga jinga. Tira e bala pe un caminda. Gol! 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 E bala ta den gol! Hola, ¿cómo estás? Laga mi cana e camina aki atrobe. Dime por qué te vas. Ojalá saco bota bay y bonta bolbe. Baby, mi ke pas. Mi cana aki mas y falta trobe. Paso mi ke mehorá, pero kasi nunka mi por logr'é. Yeah, yeah. Sosegá, kana bo kaminda bon pintura. Hasi loke bo ta deseá, kana ku bo kurason na lugá. Baby, lean back, sosegá, kana bo kaminda bon pintura. Hasi loke bo ta deseá, kana ku bo kurason na lugá. Na lugá. Laga mi kana e kaminda trobe. Paso bo sa ku mi ke pa bo bolbe. Lean back, sosegá. Decídeme lo que mi ta bisa. Laga mi kana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Pa laga sa ku bo ta bai y pronto bolbe. Yeah. Sosegá, sosegá. Ay, ay, laga mi kana e kaminda aki atrobe. Oh, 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 oh. Sosegá, sosegá. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso un dia mas. Ay, si un dia mas. Mi ke bo biba, bo biba, limpi, bunita, dushi asina, pero no leu fo'i mi mas. Sosegá, sosegá. Paso ainda mi ta kere nos lo por alkansá. Felisidat. Sosegá, sosegá. Ok, nos ta bek pa e di dos parti di e partido entre Vitesse y e ekipo di Real Rincon, un partido cu ta empata na dos. Wardando e di dos parti cuminsa, nos tin hunto cu nos un representante di Concacaf cu ta na Boneiru e dos dianan aki, te cu djasabra aki e ta el a bini pa traha riba e parti di licencia di e clubnan di futbol cu ta tumando lugar y nos ta papiando netamente, estamos hablando con. Cristian Tonelli. Cristian, tú estás aquí para una, un curso de licencia para los clubes. ¿Qué eso significa? Sí, correcto. Estamos aquí para hacer un taller con los clubes, explicar la significancia de lo que es licencia de clubes, una herramienta para ayudar el desarrollo, ayudarles a crecer, a mejorar, a evolucionar, no solo en el campo, pero en todo lo que es administrativo, financiero, legal. ¿Y había participación de todos los clubes? Bueno, tenemos el taller más grande este sábado, pero ya me he reunido con uno o dos clubes hoy para empezar a discutir un poco la plataforma que usamos para cumplir con los requisitos y mostrarles cómo usar todas las funciones. Y eso es bueno para el desarrollo del fútbol organizatorio. Sí, correcto. Sin el licenciamiento de clubes no sabes dónde estás. Eso te ayuda a ver dónde están a diferentes niveles, equipos juveniles, diferentes licencias para entrenadores, diferentes cargos dentro del club que son importantes. Entonces te ayuda a establecer una estrategia dentro del club para poder seguir mejorando año tras año. ¿Cuánto tiempo tiene trabajando para CONCACAF? Ya llevo 8 años en CONCACAF. Así, ¿y disfrutaste del partido? Es un muy, muy buen partido, estamos 2-2 ahorita, vamos a ver una buena segunda mitad. Primera vez en Bonaire. Segunda vez, pero primera vez en un partido aquí. Ah, ok, bueno, éxito y disfruta del partido y también éxito con el curso de la licencia. Muchas gracias, un gusto. Bueno, asina nos a papia tambe ku un miembro di CONCACAF ku ta akinan pa e parti di lisensia. Tur kos ta kla pa nos bai haña e di dos parti di e partido aki ku ta bai entre e ekipo di Vitesse i e ekipo di Real Rincon, un partido ku ta empatá na dos. I parti 45 minüt aki sigur sigur lo ta bai interesante pa tur dos ekipo, pasobra nos ta bisa bo Vitesse tin ku gana pa por yega final i ku empate aki ta favoresé ekipo di Real Rincon pa un final un bia mas. Pitazo, bala a kuminsá drei atrobe riba yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. Ora ku nos tin un rechaso dominando riba banda robes, Frejen ku bala. Frejen ta bai krusa e bala kita di kabes akinan. E ta dal den man di e hungadó di ku ta Nathan. E ta bira un handsbal na fabor di ekipo di Real Rincon ku a sali duru den di dos tempu aki pa bai buska mas gol pasobra nan ta nan lo no ke hunga riba e empate pasobra kos por pasa. E empate ta favoresé nan mes, pero nan ta bai buska viktoria. Nan ta bai buska viktoria pa asina nan tin sigur ku nan ta hunga e gran final un bia mas. I mañana nos tin e final tambe di Copa FFB entre Arriba Peru i tambe ekipo di Uruguay. I djadumingu Vespo kontra Flamingo, Flamingo kontra Vespo, einan tambe viktoria tin ku kai pa e pa bo por ta den gran final. Un barera formá di 1, 2, 3, 4, 5 hòmber, un muraya di 5 hòmber formá pa Vitesse. Nos ta mira Arton tras e bala i tambe nos ta mira Lacey Pauletta. De Leca ta duna instrukshon na Wijman ku tin ku kita for banda, e tin ku bai un 9 paso leu for di e bala. E pitazo. Lacey Pauletta, su tiro altu, largu i leu, sake di gol pa Vitesse. Sake di gol pa Vitesse, empatá na 2 e wega. Aki den Stadion Antonio Trinidad, bon fanátiko, bon públiko. Nos tin awenochi, trobe, den e parti final aki. Aya na Kòrsou, Jong Colombia, Jong Holland den gran final aya na Kòrsou. Sake riba e banda robes Todey ku Santiago. E bala ta dal den pia Santiago, e ta sali na banda, sake di banda pa Vitesse. Vitesse tambe tin ku bai buska e gol. E gol di bai ariba, pasobra e ta importante pa nan. E gol ta importante pa Vitesse na e momentonan aki. Nan tabata dilanti dos bia kaba den e markador. Saludo pa Rodson Santiago y tambe Rey Finis, comentaristanan awe nos ta tin den nos programa. Saludo tambe pa Erika Mercera. Saque de den terreno cabezazo den parti defensivo. Palacio ta purba na domina. Santiago ta kop. Bala ta resulta cerca Suratli. Suratli dilanti domina pa Todey. Todey cortico bala kita pa Winklar. E ta resulta cerca Safda ta domina. Hisando cara wak e ta dale largo un tiki dilanti drentando Santiago cu pecho ta bute bala bou. E ta lastre dilanti poniendo Arton dilanti. Na kareda, drentando ire kinan, kita kinan pa Weyman. Kabesa di parti Suratli. E bala ta bon siega serka Decho, poniendo e bala abou, abriendo riba e banda robes ku Nonny Beaumont buskando Frejen. Frejen ta avansa riba e banda robes, e ta purba na bai laga un odo, e ta kana bin meimei tereno ora ku e bala ta dal den kurpa di e defensa ku ta. Nos tin mira un kambio den ekipo di Vitesse. Ta Wesley a drenta. El a drenta na lugar di parse nos Win Chun. Arton ta purba na bai di atake, ta logra riba e banda drecha, cruce ta bini, ki tapa Berry. Sonnenschijn. Buscando Montero, cabezazo di Jamie. Santiago saque di banda pa Vitesse. Nos tongando ya 49 minuut. Di wega empatá na dos. Nos ta den di dos parti. Arbitro de Leka ta bai papia ke coach DT di Vitesse. Fabio ta burba na bai di atake. E ta bai laga Berry drentando Weyman. Slice, e ta slice kita e bala. Weyman ta entrega e bala Suratli Marchena largo dilanti pa Palacio. Buchi ke bala den su gobi. Robert Frans de parti defensivo. E ta cana poco poco. Awor ta dale mas dilanti buscando Arton di taconcito. E bala ta resulta cerca Letterboer. Cu ta domina trankil den su area grandi. E pisando cara e ta wak. E ta dale bala riba e banda derechi. Cabeza pa Noni den circulo central. Fabio Irek ta buta e bala abou. Fabio Irek. Saludo pa Natasha. Fabio Hire que bai cambia bala, el a sali na banda na favor di Vitesse. Buscando minuut 51 nos ta empata na dos. Yanga. Remente dilanti. Palacio buscando e bala. Bala ta bons cai cerca Winklar. Winklar pa Palacio. Palacio. Palacio ta purba na baila ka Winklar. E ta pushe. Winklar ta sigui de ataque. Atacando Vitesse. Bala ta resulta cerca Montero. Montero ta pone riba su pie robes. E ta harma. Montero ta tira de man di Buchi. Irek. Irek. Poniendo Lacey na carrera. E bala ta cai cerca Weyman. Lacey ke bala. Lacey ta perde bala cu Nathan. Nathan buscando su rato marchando. Arbitro ta pita na favor di Vitesse. Arbitro ta pita na favor di Vitesse. Un saludo pa Marvin Martina. Sinta bon mucha. Marvin. Y tin un saludo pa Marvin. Marvin, conta, como ta disfrutando dje wega ori? O sa, e wega ta basta tenso, mirando dos ekipo grandi, Vitesse contra Real Rincon. Dus mirando nan tambe dos dos, ke men ta un wega basta pica pa loke ta trata wega di futbol boneriano aki. Atacando Real Rincon ora cu tin un saki di banda ta bini a favor di Real Rincon cu ta buscando e gol di victoria. Real cu empate ta clasifica pa e gran final. Vitesse mester gana Marvin. Corecto, corecto. Mi mes ta un dje fanaticonan, pero bo sa mi ta keda trankil wak e wega. Ken abo ta? Fanatico di cua bo ta? Awe nochi mi ta Vitesse. Ah, ok. Awe nochi bo ta ku Vitesse. Un tiru! Ku ta bira tiru di skina pa ekipo di Real Rincon. Bon, ami ta ariba Peru mi daba so. Sí, mi a komprendé, mi a komprendé esei. Pero ya, nos tin ku mira e realidat. Awe nochi Real Rincon ku Vitesse, dus ami ta bai ku Vitesse. Korekto. Ami ta den final mañan. Ami si a yega final. Mi a sali den bòm durante e kampeonato, tòg mi ta un gana un final. Korektamente, sigur sigur. Bon partido awe nochi tambe nos ta mirando empatá na dos e cruce den área grandi. Cabezazo kitá di parti Stasius e ta kai serka Montero e ta rement'é dilanti Palacio ta kontrolá e bala di kopa Winklar ta resultá serka Noni mas patras e ta but'el pa e hungador ku ta Frans mei mei bon pa Marta Marta mas dilanti e ta haña Irik Fabio Irik Fabio ta but'é riba su pia di robes, e ta kambi'é, e ta haña Frejen riba e banda robes. Frejen, maimei tereno, e ta pèrdè bala ku Todey ku ta buskando Montero. Montero ta purba na bai laga Winklar. Montero ta purba na bai laga Winklar. Montero ta kap warda. Montero ta keda bai. E ta keda bringa e bala ku Winklar. E ta keda ku e bala, tokando e bala patras pa Berry. Berry bringando e bala ku Mitchell. E ta keda ku e bala. E tin ku laga e bala bai. E tin ku laga e bala bai. Bon pa Stasia ku no por kontrolá. Rechaso ta bini di Noni. E ta kitá pa Stasius. Buskando Todey ku ta buskando pa pone e bala abou. Frazier ta riba dje. Tin ku buta laga e bala kore. E ta e bala ta sigui kore. E ta kore pa su rat riba dje na ku ta krusa. E krusa ta bai buskando Palacio. Kitá di kabes bon pa Frans. E ta resultá serka Stasius. Drentando kinan ta yanga. Decho ta keda ku e bala pa Rea Rincon. Decho ta bira riba su pia drechi. Decho ta bai mas patras pa su portero ku ta Richardson Frans ku ta rementa e bala. E bala ku ta bounce. E ta bounce sali na banda na fabor di ekipo di Vitesse. Real, un empate ta sufisiente. Papu ta domina ku pecho ta dak e bala na banda na fabor di Vitesse un bia mas. Ora ke Loja sigui kana. Yegando 54 minuut. 55 minuut di wega. Todey ta perdiendo e bala ku Santiago pero e ta bring'el bek e ta keda kuné. Purba e ta dal den bolbe keda ke bala ta cruza. Alibuchi tin e bala den su gobi. E ta pere duro den tereno di Vitesse domina pa Arton. Arton bringando e bala ku Berry. Berry ta bai suela. Tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. E cruce. E ta cai cerca Palacio. Riba su pie robes. Palacio. Ta sigui cana. Palacio. Cu Marta. Palacio ta keda ke bala. Palacio filtrando e bala bon. Pa Todey cu no por domina. Bon oportunidad pa Vitesse pero Todey no por controla e bala. Ay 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 saque di gol. Vitesse creando su oportunidadnan pero no ta probecha. Saque di gol cobrá. Ire bala ta bons. Rechazo ta bini di jugador Nathan. Saque di banda. Pa Real Rincon. Bon fanatico awe den stadion. Bia mas. Hendenan ta disfruta di nos campeonato tanto na Aruba como na Kòrsou y tambe na Hulanda. Saludo pa Joy. Joy, Joy Mercera, gran fanatico di seleccion di Hulanda. Chona keda pendiente pasobra nos ta bay bini cu nos parti tambe di Mundial di Qatar. Cu tambe ta bay bira sumamente interesante. Ken bo ta kere ta un final di Qatar? Tiro libre para Real Rincón, e bala cruza duro den área grande, Leta Boer! Ta saca e bala mandele, tiro di esquina. Leta Boer ta saca e bala manda tiro di esquina na favor di Real Rincón cu ta buscando e gol di bay ariba. Asina seya nan clasificacion pa final. Lacey Pauletta. E ta cla e ta bay cruza, e ta crucele den area grandi. Kita di cabes pa Montero. Dominá pa Stasius. Poniendo Yanga na kareda. Yanga ta buta e bala abou riba e banda drechi. Den su mes teritorio ta entreg'el e bèk na Stasius. Stasius ta kabi riba su pia drechi. Ta pèrdè e bala ku Freidjen. Freidjen ta kambia e bala bon pa Lacey Poletta riba e banda drechi. Lacey ta buta e bala abou. E tin su rati riba dje. Ta kap kita bai un poko mei mei tereno. Filtrando e bala. E ta pèrdè e bala kinan ku Berry. Berry siguiendo atakando ekipo di Vitesse. E pase ta pa Montero. Koriendo Montero. Koriendo Montero. Montero ta kap. Montero ta kap. Winklaar ta kita e bala. Winklaar ta rechasá. Perry ta dominá. Perry ta lòp e dilanti. Dominá ku pechu pa Santiago di Rea Rincon. Entregando na Arton. Arton ta buta na Frazier. Frazier ta duna Lacey. Lacey ta lastrele pa Arton. Arton ta bai di atake. Arton ta sigui di atake. Arton ta sigui e krusa ta bini. Frazier ta tira e bala e bala e bala e bala e bala e bala e bala. E bala, e bala, e bala, e bala ta den gol pa Real Rincon. Y esaki tambe ta y esaki tambe ta multi, multi posto Shiba. Na di 13 minuut di dos tempu, Freidjen ta hasi score 3-2 pa ekipo di Real Rincon. Y awor si e ta hinka Vitesse den e parti mas dificil pasobra Vitesse tin hinka dos mas. Vitesse tin hinka dos pa e por clasifica. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad cerca Berry. Berry ta dale dilanti. Cabeza pa e hungador Frans, domina pa Fabio Irek di Real Rincon cu ta gana 3-2. Noni, e ta dale bala den curva. Noni bringando e bala akinan. Rechazo ta bin resulta den parti defensivo. Cabeza pa Nathan. Domina akinan pa e hungador Stasius, butando e bala bou ta Noni, e ta dale dilanti. Weyman ta kabesá, e bala ta resultá serka Techo. E ta entreg'el na Lacey Pauletta, hinkando e bala dilanti Frazier na kareda. E portero ta sali, e portero ta drumi bon ku e bala. I e ta bai per. E ta pere den tereno di Di Real Rincon. E bala ta resulta cerca Noni. Noni ta lop un tiki dilanti, ta dale den curpa distancia, saque di banda pa Real Rincon dilanti 3-2. Ora cu nos ta yegando dje 5 minuut di dos tempo. Un saludo pa Lina. Un saludo pa Lina, e ta bin di parti di Marvin Martina cu ta sinti bo falta. Palacio tin control di e balon. E ta dale bala largo den tereno. Coriendo Arton. Arton! Wijman. Bala ta sali na banda na favor di Vitesse. Mesora di bek den tereno, Zafna ta buta e bala abou. E bala dal na su man. No, e no a dal na su man. E tin e bala den su poder. E taña Berry. No, esaki ta e hungador Montero. No, Stasius. Rechaso di Todey. Sake di banda pa Real Rincon. Sake di banda pa Real Rincon. Cambio, nan ta bai saca un chikitin man otro un chikitin. E prome ta peligroso, su nivel ta mucho alto pa futbol di Boneiru y nan ta manda e otro un chikitin cu ta Clarenda, Jairo Clarenda. Freidje Michel ta bandona e partido. Pa Clarenda haña su chèns. Atakando Vitesse. Nathan tokando pa tras. Rechaso di su rati ta dal den kurpa di ekip e hungador Arton. E ta bira sake di banda. Sake di banda na favor di Vitesse. Vitesse ta manda un hungadornan manda un hungador bai kalentá. Santiago ta kòp te den man dje portero Letterboer. Bala di Per. Sake di banda. Sake di banda pa Real Rincon ku ta gana 3-2. Real ya ta den e gran final ku e viktoria aki. Arton ta domina, e ta bai laga Nathan, e tiro, e portero ta saka e bala. Clarenda, su cruce, rechazo di Nathan. Bala domina pa Suratli, dilanti, Lazy Pauletta, ta cruza, ta dal Berry ke bala den man dje portero, Letterboer, Letterboer. Ta pere bala den terreno di Real Rincon, Noni buscando di cabeza, ta resulta cerca Winklar, Winklar ta swing den bashi ponche. E bala ta wordo saca na banda, pa Winklar ta bira saque di banda na favor di Vitesse. Favor di Vitesse. Otro saque di banda na favor di Vitesse ku ta perdi 3-2. Vitesse tin ku hinka 2. Vitesse tin ku hinka 2. Si nan ke hunga final, Vitesse mester hinka 2 pa nan por hunga final. Wijman ta kop. Hirek tambe ta kop. Lazy. Perdiendo e bala ku Berry ku ta bai di atake. Berry mostrando gran kalidat di futbòl awe pero den kousa pèrdí te na e momentunan aki. Árbitro ta pita. Tiro libre pa Real Rincon. Pase largo dilanti. Letterboer tin e bala den su gobi. E ta bai pere duro den tereno di Real Rincon. Corriendo Palacio. Pa tene bala den tereno. Palacio. Bala ta bon sali na banda. Saque di banda pa Real Rincon. Marta. Rechazo. Cabezazo di Weyman. Nathan ta dominá. Nathan ta pèrdè bala ku Arton. Arton ta bai di atake. Arton ta sigui di atake. Arton ta tira. E bala, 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 e bala! E bala ta den gol! Arton Cecilia ku su di tres gol awe nochi ta hasi wega 4-2. I esaki si yama paga lus. Bon nochi. Real Rincon ta bai ariba 4-2 otro gol aki tambe ta di Multi. Multi Posto Shiba. E gol a kai na di 20 minuut di dos tempo. E kos ku nos a bisa den pauze. E loke ku nos a bisa den pauze, nos a bisa bo, te esei ta bai pasa. Bo no a tende ku nos a bis'el, pero nos amigu e ta che su satenan aki banda nan nan aki. Aimet Ayubi den pauze nos a bisa bo si e gol kai, Ki ta bai pasa? E ta bisto. Ni escapatoria mas awor, ta bira dificil. Hopi dificil. En ta imposibel pero dificil. Tres gol bo falta awor pa bo bin back, no? Correcto. Esaki ta Aymet, bo a scucha su bos. A traves di Bos di Boneiru 94.7. Atacando Vitesse! Rechazo de defensa. Bala ta bounce, ta bounce, ta bounce, ta bounce ali na banda na favor di Vitesse ku ta den kousa pèrdí na e momentunan aki. 4-2, nan mester tres gol. E nan mester tres gol. Na half time nos ta ta kombersá ku Aymet. Nos a bisa Aymet ku si Real sali hinka trempan den e promé den e di dos tempu, e resultado por bira goleada. Cambio den ekipo di Vitesse. Dikon? Pasobra awor ki Vitesse di nada mai defende. Nan tin ku bai buska tres golnan. Nan tin ku bai buska tres golnan. Pasobra nan ta atras 4-2, nan mester 3 gol mas pa nan por klasifiká pa e gran final, kual no ta imposibel, pero bo tin ku bai un futbòl na un nivel hopi altu. Atakando Vitesse, tiro liber pa Real Rincon. Ora ku ta un kambio ku a tuma lugar un ratu pasai, ku a drenta e partido ta e hungador. Real Rincon tocando den mes territorio. Decho. Eh, mas dilante ta pone Santiago na carrera riba banda drechi. Santiago ta kap ku tranquilidad e taña Clarenda. Clarenda perdiendo bala Clarenda no, ta keda ke bala. Su pase si ta resulta cerca Yanga. Yanga su pase kita pa Winklar. Ta kai back cerca Yanga di cabez. E ta buscando Montero. Swing di parti di Winklar. E peliger t'ei ora ku nan ta buskando e gol pa kòrta ventaha ekipo di Vitesse. Tiro liber na fabor na fabor di ekipo di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Hace bala, nos tin Barry Zonneschijn. Barrera formada di 1, 2, 3 homber pa Real Rincon. Nos tin Barry Zonneschijn atrás de bala. Un di nos hungadornan di seleccion nacional. Danki, danki, danki. Ay meta ta duna nos un karko aki pa nos hay un poko mas forsa, forsa pa sigui kanta gol. Uno, dos, tres, kuater, sinku. Homber den barera. Barry Sonnenschein. Buchi ta check su barera. Tur kos ta kla. Deleka fluit. E tiro di Sonnenschein. No, desvia. Sake di gol. Sake di gol. 4-2 Real Rincon gana. E score aki tabata ta Score aki tambe tabata tei Real ta tin den e buelta di seis kontra Vitesse. 4-2. E bala kabesa. Rechaso di Weyman. Ta kai serka Lacey ku ta buska Arton kita bon di kabes pa Nathan. Sake di banda pa Real Rincon. Meimei tereno. Marta. Marta cambiando e bala pa Clarenda riba e banda drechi. Clarenda cortico ki tapa e hungador Suratli Marchena. Tiro liber pa Vitesse. E tiro liber ta pa Vitesse. Tiro liber ta pa Vitesse. Den causa perdi na e momento nan ke 4-2. Nan mester 3 gol. Si nan ke hunga final. Si nan ke hunga final nan tin ku kuminsá hinka 3 gol. Kuantu minuut mas a keda nan pa hinka 3 gol? E kabesaso di Santiago dominá pa Clarenda. Entregando na Decho. Decho Piar di esperencia pa Santiago, bek pa Clarena, nan ta pusha Clarena, Decho ta keda ke bala pa Lacey Poleta, un dos pa Decho, buscando hungador riba liña, coriendo, subiendo cu velocidad, ta Noni Bomol, e ta cruza, e cruce ta bin cay cerca Arton, pero e ta sali na e liña final. Bon atake relampago di parti di Real Rincon buscando mas gol. Real Rincon den momentonan aki ta den gran final. Un bia mas. E cabezazo di Santiago. Bala ku ta resulta cerca Arton. Arton ta keda ke bala. E tin Weyman. E ta purba sali for di Weyman. Arbitro ta pita. Karchi te bai kai. No, Karchi? E karchi a bai man kon por laga. Karchi pa Weyman di Vitesse. Sin duda arbitro a fluit tremendo partido. De Leca sigur a demostra su. Experencia como un di e arbitonan di Aruba y tambe arbito di Concacaf y arbito di FIFA. De Leca. Tiro liber pa Real Rincon buscando mas gol. Awor aki Real Rincon tunga fácil. De Leca ta bai papia ku Suratli Marchena y tambe ku Decho. Esaki ma cosa di De Leca we noche. Prome ke bai karchi, el a papia, e ta papia, el a papia ku hungadó, el a papia ku coach, el a papia ku tur hende. E cruce ta bin den área. Tiro di skina pa Real Rincon. De Leca, sigur sigur, el a demostra su habilidad di dirigi un partido di tal nivel. E ta bon pa nos tur cu ta arbitonan siña di esaki, con e ta combersa cu e hungadornan prome cu e bay karchi, bay bay parti karchi. E cruza ta bin area! Cabesazo tiro di skina un bia mas pa Real Rincon. Dele ke ta komprondé ke wega ta di tenshon muchu altu i e sa, mira aki, ate atrobe ta bolbe bai kòmbersá un bia mas, e chèk ku tur kos ta okey. Sí, tur kos ta okey, awor e ta fluit pa e tiro di skina tuma lugá. E tiro di skina ta bin, e kruse den área. Santiago ta kòp. Berry ta dominá ku pechu, e ta rement'é mand'é den laira. Nan no swak unda e ta bai kai. E ta kai serka Clarenda. Clarenda ta lòp'é den sírkulo sentral. Akinan, Robo Frans, butando e bala abou, e ta put'é mas dilanti poniendo Irek. Irek ta bala ta bons bai laga Irek. Dominá pa Soratli Marchena. E ta dal e dilanti pa Montero. Montero ta dominá, e ta purba na bai laga Winklaar. E ta keda ku e bala pero akinan na chikitin. Clarenda ta purba tene Montero, Montero ta cruza, e cruce ta largo, e ta bay cay cerca e hungador cu ta, cual esaki ta, Wildeboer? Nos mira, ta cual esaki ta, Wildeboer? No? Danny Vouger, Danny, e ta pa Barry, Danny, e bala ta yega cerca e hungador Stasius, Pa su Ratri Marchena cu ta bay cruza, bala ta sali na liña final na favor di ekipo di Real Rincon. 4-2, Real Rincon ta gana. Surati ta kòp. Lacey tambe ta kòp. Nathan tambe ta kòp. Sake bala na banda. Sake di banda. Pa Real Rincon ku ta gana 4-2. Nos tungando 20, 30 minuut di dos tempu. Ku ta 75 minuut di wega. 15 mas a keda pa bai. Clarenda perdiendo e bala ku Berry. Sasha ta purba na lop. Bala rechasá. E ta kai serka e hungador. Ai, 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 nan no ta comprende otro. Sake di banda. Sake di banda pa Vitesse. Ora ku Berry ku Yanga no a comprende otro. Nan laga e bala sigui kore, pero el a sali nan di bon. Sake di banda pa Real Rincon. Bala dominá pa Papu Marta. Usando su experiencia cambiando e bala pa Clarenda. Portero ta sali. Letterboer ke bala den su gobi. E ta pere bala den tereno di Real. Noni ta purba na domina. Domina pa Voce Danny. Danny buscando Montero. Montero no haci nada weo. Bala saca na banda. Cambio ta bai tuma lugar. Rimien Yanga. Rilof Chiquito bai drenta. Rilof Chiquito bai drenta na lugar di Fabio Hirik. Fabio Irek ta sali y Rimian Yanga ta drenta. Real dilanti 4-2. A keda mas o menos 14 minuut pa Vitesse score su 3 golnan. Si nan ke hunga final. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Den e área defendé pa Real Rincon. Vitesse sigur sigur tambe ta un dje ekiponan sigur dje aña aki ku tabata un dje ekiponan e un dje e ekipo ku a sorprende sorpresa di kampionato te ekipo di Vitesse. Atacando Vitesse un bia mas. Nan ta tumba e hungador Stasius. Nan ta laga e bala pa Guillermo. Tiro liber pa Vitesse. Guillermo. Guillermo tin un pia robes bastante peligroso. Nos ban wak kita bai pasa. Ora ku tin un hungador di Real Rincon ta bai haña atencion di su masajista. 78 minuut nos tin. Buscando 79. Real dilanti 4 pa 2. Montero tras e bala, barrera, muralla di tres homber formá pa Real Rincón. No, nada bira dos, no, esta bira tres. Tres. Montero. Montero. U ocho gol den e weganan ke la hunga. E dies weganan ke la hunga. Montero ku su tiro! Ta pasa riba e lata horizontal e bira sake di gol. Merdia nos a bisa, nos a duna kada un dje goleadornan kuantu weganan hunga, kuantu golnan a hinka. Despues di e programa mi a bai buska pa sa kon e golnan a wòrdu kontá i e kantidat di wega. E weganan ku e hungadornan a hunga ku nan hinka gol, nan a konta e golnan di den Nation League tambe i e weganan di Nation League tambe. Anto esei a pone ku Arton tabata tin diesinku wega hungá i Montero tabatin dies wega hungá. E bala. Bala ta kai serka Suratri Marchena ta swing den bashi ponche. Sake mesora pa Arton. Poniendo bala bou Arton de área. Ta tira e portero ta tra bon ke bala. Tiro di esquina pa Real Rincon. Ora nan ta Vitesse ta manda Stephen Bot bai. Ruse den área grande kita di cabeza pa Berry ta kai cerca Marta rechazo ta bini. Yanga. Palacio ta domina. Palacio ta kere ke bai ta lag'é pa Berry. Berry ta pa Stasius ku Stasius ta kore bai lag'é bala. Sake di banda pa Real. Rubo Frans poniendo e bala abou. E ta dale duru kambiande. Wouter ta domina. Dani e ta kai serka Lacey Poletta kita pa Wouter. Tiro liber pa Real Rincon gana 4-2. Un tiro den man dje portero Letterboer. E ta pere duro den tereno di Real Rincon buscando Palacio, buscando Montero. E bala ta cay cerca Frans. E ta lagele pa Marta. Papu Marta na banda pa Santiago. Santiago ta haña Clarenda. Clarenda ta buscando Arton. Arton un dos pa Clarenda riba e banda drechi. Drentando di slice ta e hungador Suratri Marchena. Sake di banda pa Real Rincon ku ta gana 4-2. Real un bia mas te na e momentonan aki den gran final. Nos ta bira kara den e team di Real Rincon, nos ta bira kara wak den esun di Vitesse. Nos ta buskando e hungador ku tin ku bai aya brasa. E hungador ku tin ku bai abrasa, nos ta buskando e. Nos tin un bista riba un di nan gaba, riba dos sigur. Pitazo tiro liber pa Vitesse. Ora ku Vitesse ta prepara kambio, Stephen Bot ta bai drenta. Nos wak na luga ken Stephen Bot ta bai drenta. Stephen Bot ta bai drenta na lugar di Zafnat Emerenciana. Vitesse den causa perdi. E cruce de área grande. Domina. Palacio. Tiro. Buchi ta saque bala di Montero. Tiro un bia mas. E bala ta racha riba e lato horizontal bira saque di gol. 4-2 Real un bia mas. E gran final. Di otro siman kontra ken? Wak pa bo ta den stadion djadumingu ora bo topa Vesp, Vespo topa Flamingo, Flamingo topa Vespo. E kambio, e bala dominá pa Romeo Tomas, e ta but'é pa Arton, Arton e portero ta swing saka e bala na banda. Yanga. Ta dal Papu ke bala. Papu ta keda ke bala. Papu ta perde bala ku Berry. Berry pa Yanga. Yanga dando Palacio pa Berry. Berry den sirkulo sentral. E ta dal e bala kita pa Winklar. E ta resulta serka Romeo. Romeo Ex hungador di Vitesse. Awor mas dilanti pa Arton. Arton ta butele pa Clarenda. Clarenda ta cruza e bala. Kita akinan pa Stasius. Atacando Lacy. Lacy den area. Lacy ta cruza. Lacy ta cruza. Tiro di skina. Tiro di skina pa Real Rincon. Nos ta na 85 minuut di wega. A keda Vitesse 5 minuut mas pa nan hinka 3 gol. Tiro di skina. Cobra. E cruce den area. Boer, Lette Boer. Ta saca e bala. Tiro di Clarinda ta na banda. Cambio. E equipo di Real Rincon ta bay sali fuera di e partido. Decho ta bay bandona e partido pa Huntley Celestijn. Huntley Celestijn ta drenta. Saque di gol pa Vitesse. Bala domina pa Papu Marta. Hallando Clarinda riba e banda drechi. Ta domina pa trece tranquilidad. Meimei terreno pa Celestijn. Celestijn ta entregele na Santiago. Santiago ta drenta territorio di Vitesse. Hisando cara pa wak e ta bay cruza cambiando e bala completamente pa e hungador cu ta Romeo cu ta tira! Den área grandi, Arton. Saque di banda pa Vitesse. Saque di banda pa Vitesse. Tres minuut mas pa bai. Vitesse, un, na keda ku tres minuut pa nenga tres gol. Rechazo di Suratli Marchena, arbitro ta pita na fabor di Suratli, tiro liber pa Vitesse. Nos tin cambio, Luisa ta drenta na lugar di Lacey Pauletta. Luisa ta drenta na lugar di Lacey Pauletta. Suratli Marchena. Su cruce na rand di area grandi cabeza pa Santiago domina. Berry ta lope. Palacio ta buta bou di area. Palacio, Palacio, Palacio ta tira den man di Bucha biaki. Tremendo hungador Palacio aki ta. Tremendo hungador Palacio aki ta. Clarenda. Nathan ta kita e bala foi Clarenda. Nathan ta tarda ke bala. Saque di banda pa Vitesse. Barry. Ta Lope. Kita pa Gutley. Stephen Bott. Ta kop. Suratli ta laga e bala bons. Suratli. Tiro liber pa Vitesse. Vitesse no a entrega ainda. Nan no a entrega ainda. Suratli Marchena. E ta bai cruza duro den area grandi, na rand di area. Bala ta cay den area grandi. Kita akinan, e hungador ta rechasa. Romeo, bala ta bounce, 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 butando e bala dilanti pa Luisa. Arbitro ta pita na fabor di Vitesse, tiro liber. Bala saca rapidamente, Yanga ta domina. Yanga ta bute dilanti, te den man di Buchi. Winklar pa Celestijn. Celestijn den su banda pa Santiago. Saliendo Real riba e banda drechi. Pase buscando Arton ta domina cu pecho. Arbitro ta pita. Pitazo! Final! Net na 40 y 90 minuut. Nan ta pita final di e encuentro aki y nos ta bay pa nos hungador di wega awe. E hungador di wega mi ta kere ta facil pa nos bisa ta ken ta e hungador di wega. Sigur sigur e tin tres gol riba su nomber awe nochi. Nos ta papiando di Arton. Arton Sicilia sigur sigur awe cu tres gol riba su nomber ta e hungador cu nos ta bay duna brasa awe nochi pa su tremendo trabou cu el a haci. Den e enkuentro awe pa Real Rincon. Real Rincon asina aki tambe ta bira e prome ekipo ku ta klasifiká pa e gran final otro siman dia 28 y mesora tambe Vitesse tin ku yama ayo na su fanatikonan pasobra esaki tabata e ultimo wega pa e ekipo di Vitesse tambe ku sigur ta por mira tras riba un tremendo kampion of kampeonato. Nos tin Arton, Arton Tres gol awe nochi riba bo nomber. Esei a pone ku Bosi Boneiru a skohe bo tambe komo e hungador di wega. Un bia mas Real Rincon den e gran final di futbòl di Boneiru. Bon, en primer lugar, bon nochi na bo a escucha nan, bon nochi na esnan ku a mira via live streaming. Ya, ora ku mi ekipo mester di mi, na e momento mi ta sali saka kara pa mi ekipo i nos ta un bia mas den final i Franco Real Rincon nos ta duro pa nos bai e final pa nos gana un bia mas pa nos bai di sinku aña di kampion. Kua di ekiponan bo ta deseá di topa den e gran final? Ya, mi no ta bisa deseá di niun, esun ku bin, esei ta bin, ami ta kampion si. Aki nan nos tin bo brasanan pa bo. Ba bo tambe a bin riba e lista di hendenan ku ta haña bintikuater brasa, e hungadónan ku ta haña bintikuater brasa pabien ku bo tres golnan ku a hiba bo ekipo den e gran final. Bon, danki na bo, danki na bo a skucha na Plus Voz Boneiru. Esaki tabata Arton, nos hungador di wega, el a haña su brasanan, bintikuater brasa el a haña serka nos awe. Danki na Jonathan pa e parti di brasa y nos tambe ta yega na e parti final di e transmision awe. Mañan tin e gran final. Mañan tin e gran final di Copa FFB. Arriba Peru contra Uruguay. Arriba Peru contra Uruguay mañan Jona. Wou bo ta aki den na harma stage caba. Paso hey e cos ta bay bira interesante mañan. Shonan, djadumingu wou pa bo ta aki den atrobe. Paso bo ta Vespo contra Flamingo pa busca e otro ekipo cu tin cu bay hunga e gran final contra ekipo di Real Rincon. Shonan, danki. Nos ta warda boso mañan atrobe a traves di Bos di Boneiru su pantayanan y e frecuencia di 94.7 y asina pa bo disfruta di mas futbol. Studio, take over! E e, mi ta dal un brasa!